Shalom, mejuah-juah man bandu kerina perpulungen Tuhan si nikelengi kami, i ja pe kam ringan, tek kami seh i bas paksa enda pe tetap kita sehat-sehat dingen mejuah-juah ndalani kegeluhenta. Sendah reh ka kami nehken pelayanen man bandu kerina perpulungen kami, i bas kita ngelakoken perpulungen jabu-jabu periode 19 seh 25 April 2020. E maka si jadi bahan PJJ-nta i bas kesempaten enda ibuat i bas 1 Tesalonika 5 ayat 19 seh 24. Iulihi kami, 1 Tesalonika 5 ayat 19 seh 24, iogeken kami man bandu kerina. Batang belinna pedah si perpudi ras salam. Ola ambati pendahin Kesah Si Badia, ola kam anggap enteng nandangi berita kerna sura-sura Dibata. Kai pe ujilah lebe, cikep si mehuli, silahken kerina si jahat. Dibata si mereken kemalemen ate man banta, erbahanca kam badia i bas kai pe. Janah Ia si ngkawali kam, kesahndu, tendindu ras kulandu bersih i bas kesalahen nari, asum kerehen Tuhanta Jesus Kristus pagi. Dibata si ndilo kam e setia kap, janah Ia si erbahanca maka si enda banci jadi. Seh jenda me pengogen Kata Dibata si jadi bahan PJJ-nta i bas kesempaten enda, perpulungen ni Tuhan. Temanta, tema PJJ-nta, e me kap ujilah lebe, cikep si mehuli, berkaitan kerna teknologi informasi ras teknologi informasi, kai ulih TI, kai ulih teknologi informasi, kai manfaatna, kai gunana i bas tengah-tengah kegeluhenta, teknologi informasi enda. Kekelengen ni Tuhan, tentu enggo me sieteh kerina kemajuan teknologi sangat-sangat mempengaruhi kebiasaan manusia setiap hari, tiap wari. Sangat mempengaruhi kebiasaan manusia, termasuk pe cara beribadah, apalagi i bas situasi pandemi COVID-19 enda, corona enda, enda pe mempengaruhi kita, i bas kita makeken teknologi informasi i bas kegeluhenta, i bas wari-wari kegeluhenta. Adi situlihken ka ku masa-masa sebelumna, i bas jaman lenga lit buku, 10 Hukum Taurat ntah pe 10 Pedah Musa itulis i bas dua batu. Adi i bas bahasa Indonesia ertina dua loh batu, ditulis di dua loh batu nina. E lenga lit buku, itulis, isuratken i bas dua loh batu. E maka semakin berkembang zaman, reh berkembangna zaman, erbanca si e kepeken lanai praktis, senina ras turang. Kepeken si e mberatsa. E maka khotbah nabi-nabi, ntah pe pengajar nabi-nabi, katakenlah khotbah nabi-nabi, enggo ka mulai isuratken i bas kulit kayu bage pe kulit rubia-rubia, kulit-kulit hewan. E maka da kam, Alkitab enda pe melala ka nge itemuken paksa ise dari kulit-kulit kayu, maksudna tulisan-tulisan nabi-nabi si imasukkan i bas Alkitab enda. E maka kenca si e berkembang ka zaman, berkembang ka pola pikir, itemuken ka pengolahan kertas. E maka isalihken me isi Alkitab, isi Pustaka Si Badia dalam bentuk buku cetak. Nai i bas bentuk kulit-kulit hewan ntah pe kulit kayu, enda gundari enggo berkembang zaman, berkembang pola pikir, reh beluhna ka manusia, iganti me jadi bentuk buku cetak. E maka gundari semakin berkembang ka zaman, enggo ka lanai ka perlu buku cetak, aminna pe lit denga. Tapi enggo ka banci isimpan, isusun dalam bentuk file. Di handphone juga sudah bisa kita simpan. Apalagi nina zaman gundari enda nina, kalau kita mempunyai banyak data, maka kita bisa menguasai dunia nina. Bagem luar biasana kal teknologi informasi perkembanganna seh i bas paksa enda, senina ras turang perpulungen si nikelengi kami. E maka bengket kita i bas bahan PJJ-nta, kekelengen ni Tuhan, 1 Tesalonika 5 ayat 19 seh 24 si jadi bahan PJJ-nta enda merupaken contoh man banta kerina. Adi sine ndai ituriken kami dakam, kerina khotbah-khotbah ntah pe pengajaren nabi-nabi paksa se ditulis dalam bentuk i bas kulit kayu ntah pe kulit hewan, kulit rubia-rubia. E maka tentu paksa se pe langa kabo berkembang zaman, dalam arti kata langa kabo berkembang pola pikir, e maka gelah banci rasul-rasul ntah pe pelayan-pelayan Tuhan paksa se nehken Berita Si Meriah ntah pe menyapa perpulungen, e maka kirimna me surat. Enda me salah sada si jadi bahan PJJ-nta i bas minggu enda. E maka 1 Tesalonika 5 ayat 19 seh 24 enda merupaken contoh man banta kerina kerna pemakaian teknologi surat-menyurat ataupun tulis-menulis dalam zamannya, i bas zamanna, si erguna seh wari enda man banta kerina, e me penulisan Injil, penulisan Berita Si Meriah man perpulungen Tesalonika, si itulis paksa se man perpulungen Tesalonika. E maka luar biasa paksa se, ertina surat dipakai untuk bisa mengkomunikasikan pesan dari hamba Tuhan kepada jemaat man perpulungen paksa se. Nah, adi sinen kai jenda si ertiken ayat per ayat bahan PJJ-nta enda, sope langa kita kari ngerana kerna aplikasina ntah pe pengkenaina, kekelengen ni Tuhan. Sinen si pertama ayat 19 i jenda nina, ogeken kami, "Ola ambati pendahin Kesah Si Badia." Iertiken kami i jenda, tentu sieteh bahwa Kesah Si Badia Roh Kudus. Kesah Si Badia e me si nampati kita i bas kerina kelemahenta. Si negu-negu kita, yang menuntun kita, si nemani kita, si ngarak-ngarak kegeluhenta. E maka dakam adi piga-piga buku-buku teologia, buku-buku si oge kami, Kesah Si Badia e carana erdahin iibaratken, iandingken, diumpamakan seperti api yang menerangi, menghidupkan, nerangi, mpegeluhken, bage pe membersihken, bersihken pusuh manusia. Nah, ertina Paulus ngajuk i jenda bahwa pakailah kekuatan Roh Kudus, pakailah, ola ambati pendahin, jangan dihalangi pekerjaan Roh Kudus yang selalu menuntun kehidupan kita, nina. E maka nina i jenda, kita harus metenget gelah la siambati ntah pe la sibeneken Kesah Si Badia erdahin i bas geluhta, kekelengen ni Tuhan, perpulungen kami. E maka nina i jenda bagi api si banci mate erkiteken kehabisen ntah pe keri bahan bakar, bage me banci bene Kesah Si Badia, Roh Kudus itu bisa hilang kalau dia tidak kita pakai, tidak kita pergunakan dalam hidup ini. Maka banci me kita labo berhikmat, labo kita pentar, labo kita banci membedakan apai si benar, apai si la benar i bas tengah-tengah kegeluhen enda, kalau kita tidak memakai Roh Kudus, Roh Suci, Kesah Si Badia, si lit i bas kita. Enda me kari ikaitken kami enda kari ayat per ayat enda, kai pengkenaina temanta enda kerna dampak teknologi informasi bas tengah-tengah kegeluhenta. E maka si peduaken nina, "Ola kam anggap enteng nandangi berita kerna sura-sura Dibata." Enda ayat 20 maksud kami. Paulus erban perbandingen alu meneken pendahin Kesah Si Badia i bas geluhta, dengan kita menghilangkan kekuatan Roh Kudus yang bekerja menuntun perjalanan kehidupan kita, nina, berarti anggap enteng, anggap remeh kita nandangi pendahin Tuhan e i bas kegeluhenta, e maka Kesah Si Badia, anggap remeh me kita. Kai buktina anggap remeh? Kita tidak percayakan firman Tuhan. Adi nina bas bahasa Indonesia, "Kamu menolak nubuatan," nina. "Kamu menolak apa yang disampaikan Tuhan," nina. Artina, situlak me berita kerna sura-sura Dibata e, si ngajarken kerna kata Dibata, ntah pe la sialoken kata Dibata si ngajarken kita. Erpenulak nandangi berita kerna sura-sura Dibata, banci erbanca bene. Ketika kita menolak firman Tuhan, ketika kita menolak pengajaran Tuhan yang membuat kita semakin berhikmat, bisa membuat hilang Roh Kudus itu. Padahal dia ada, tapi sebenarnya hilang karena kita tidak pakai dalam kehidupan kita. Maka, kekelengen ni Tuhan, ayat 19 ras 20 enda ngatakenca bahwa harus kita memperdiateken alu mehuli. Nina bagenda, Walaupun kita harus percaya tentang pengajaran firman, tentang pengajaran yang lain lah yang berkaitan tentang Alkitab, tapi nina siksik lebe maka tindes bagi kuan-kuan kalak Karo. Ditelusuri dulu, benar atau tidak. Kak kene kai, kai kari maksudna kari angkatken kami. Enda maksudna, supaya kita juga mengerti. Supaya jangan hanya gampang bernubuat, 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 nanti datang Yesus di tahun yang ini, sementara bukan seperti itu maksudnya. Nah, harus tahu apa maksud kata teks, apa kata, jiwa dari ayat Alkitab itu, supaya jangan comot-comot saja, bage maksud kami. E maka nina temanta, ujilah lebe cikep si mehuli, enda lit i bas ayat 21. Kai pe ujilah lebe cikep si mehuli, nina. Maksudna kai, kekelengen ni Tuhan? Persinget enda, nasehat enda penting kal, pengajaren enda penting kal, guna menguji kerinana. Kai pe si isehken kami pandita perlu diuji. Kai pe si isehkenndu penggejapen perlu diuji. Kai pe si isehken kita kerinana perlu diuji. Sebab amin pe harus kita ngergai pengajaren, harus memang kita menghargai pengajaren si isehken pendeta, pertua diaken, bage pe si begi kita darat ah, kita la banci tek bage-bage saja. E maka harus siuji lebe kekelengen ni Tuhan. Harus diuji dengan Alkitab dan kesaksian kehidupan. Harus iuji lebe. Isiksiki nina kin ulihi kami, isiksiki lebe Pustaka Si Badia guna mencari, guna ndarami apakah si kataken e benar tah lang. Enda me lebe, gelah kari enggo sieteh ayat per ayat. E maka ayat 22, silahken kerina si jahat. Silahken kerina si jahat. Enda merupaken cara si mehuli, gelah la kita itokohi. Gelah la kita itokohi, gelah la kita ibabai pengajaren-pengajaren papak, erbage-bage pengajaren-pengajaren palsu, nina. Sabap bagenda, kekelengen ni Tuhan, ukur si melket, bage pe ras kerina perbahanen si jahat, si pediat, pemikiran yang tidak baik ataupun perbuatan yang tidak baik yang kita biarkan saja dalam kehidupan kita, bisa membuat kita semakin terjerumus. Banci erbanca kita reh dauhna, reh dabuhna kita, reh dabuhna kita i bas kegeluhenta enda. Tapi adi lit pusuh si bersih si tetap ibersihken, bage pe tetap kita i bas dalan si pinter, kegeluhenta pe pinter, la ku jah ku je, la nggeduk-nggeduk perdalanta, bage me kira-kira, e dungna, kepeken e dungna mabai kita ngaloken bage pe ngkelengi kebenaran Kata Dibata e. E maka, carana kita menguji adalah kita tetap berada dalam patronnya, menjalankan kebaikan yang disuruh Tuhan, si suruh Dibata. E maka nina ayat 23 seh 24, Dibata si mereken kemalemen ate man banta, erbahanca kam badia i bas kai pe, janah Ia si engkawali kam, kesahndu, tendindu ras kulandu bersih i bas kesalahen nari, asum kerehen Tuhanta Jesus Kristus pagi. Dibata si ndilo kam e setia kap, janah Ia si erbahanca maka si enda banci jadi. Kai maksudna enda kekelengen ni Tuhan? Ertina sialoken me kemalemen ate lebih asa, maksudna bagenda, kemalemen ate si lebihen asa lanai latih ertangkel. Sada kam adi lanai latih ertangkel da kam, maaf kata ya, sentabi. Kalak si la waras ah pe da kam, lanai bo akapna latih ertangkel. Kita tidak seperti itu. Walaupun banyak hambatan, melala pe tantangan, melala pe pergumulan si nihadapi kita, kita punya ketenangan, ada ketenangan batin, lit kemalemen ate, lit sukacita si idatken kita. Lang adi kemalemen ate lanai latih ertangkel, kuakap la lit jelma la ertangkel. Nggak ada orang yang nggak capek berpikir dalam hidup. Tapi ngasup ia mbeleng-belengisa, em intina. Em intina ayat 22, sorry, ayat 23 seh ayat 24 enda. Nah, Pandita, kai nge enda pesanna ninta, enda pesan man banta kerina arah ayat per ayat si iusahaken kami ndai menafsirkenca secara sederhana, mera-mera banci terantusindu kerina perpulungen kami. Kai pesanna bahan PJJ-nta enda? Nina bagenda, "Jadilah kita kalak pentar." Adi enggo, adi la siambati, kalau kita tidak menghalangi pekerjaan Roh Kudus, adi la siambati pendahin Kesah Si Badia, nina kepeken dungna kita jadi kalak pentar. Adi la kita anggap enteng nandangi berita kerna sura-sura Dibata, kerna kata Dibata, kerna pengajaren Dibata, ternyata kita jadi orang berhikmat, menjadikan kita orang cerdas, menjadikan kita mampu menyeimbangkan antara logika dan perasaan kita. Karena kebanyakan orang sekarang main Facebook, orang yang buat status, dia yang di sana baper, bawa perasaan. E maka da kam perlu ka nge enda kita memahami, adi enggo kita ibabai Kesah Si Badia, enggo kita lanai anggap enteng, ertina, tek kita nandangi pengajaren Dibata e si tuhu-tuhu mereken kejuah-juahen, mereken kebeluhen, mereken kepentaren man banta, kita akan memakai teknologi yang diberikan Tuhan kepada kita itu dengan baik dan benar. Lanai kita ndabuhken kalak, lanai kita erbanca kalak e juru, la bage. E maka, gundari bas masa-masa pandemi COVID-19 corona enda, melala kal kita si berdebat, banci tah lang gereja erban pelayanan ibadah online ninta, lit ka si setuju, lit ka enda la badia nina ka. Gundari dahndu bagenda, persingeti kami kam kerina. Adi sangana bagenda masa-masa pandemi COVID-19 corona, si mengharuskan kita erkebaktin i rumah, ya, adi memang metedeh kin ateta ku gereja, labo min masalah. Tuhu-tuhu kin memang kerina kita ertedeh ate nandangi rumah Dibata. Tapi marilah sipatuhi anjuren pemerintahta, pemimpin negaranta. Gelah kita pe terhindar i bas mara bahaya, i bas pinakit nari. Tapi amin bage gia, kami sebagai pendeta, sebagai suruh-suruhen Tuhan, ngajuk kam kerina perpulungen. Uga biasana kita perku gerejanta, i bas busana, tata cara berbaju, erbaju, erseluar, ras si debanna, bage kalah si ban. Mungkin e kalah lit masukan-masukan bas temanta nari, ntah mungkin lit perdebatan-perdebatan, mungkin enda maksudna ngatakenca supaya kita hormat, walaupun di rumah kita melakukan ibadah, walaupun kita melihat dari handphone, dari TV, karena bisa disambungkan dengan wifi, dari laptop, artinya sikaplah si ban. Mehamatlah kita man Dibata. Tapi jangan kita berdebat, ola kita berdebat apai payo, apai la payo. Gundari uga kita nehken ukurta si mehamat, uga kita nehken pusuhta si bersih, reh nembah man Dibata, alu sarana teknologi si ibereken Tuhan, pemeteh e, kepentaren e, kecerdasen e man banta, kita pakailah itu. Sekarang bukan lagi waktunya berdebat, tapi berbuat. E maka ola ambati, adi enggo ersuruh i bas pusuhta erkiteken pembabai Kesah Si Badia bagi ayat 19 ndai, ibabai Kesah Si Badia e kita metedeh ate bersekutu ras Tuhan i ja pe inganna. Ola sia-siaken janah rehlah man Tuhan alu mehamat, alu sikap. E maka, i bas make teknologi informasi, apai ka masa-masa bagenda, iasehkenlah renungen-renungen Kata Dibata. Bagikanlah berita-berita yang membangun semangat, membangun motivasi, kata-kata motivasi. Aminna pe lit berita-berita, cek lebe. Itu hoaks atau tidak. Ola keri kalak e enggo biar-biaren. Sabap lit ka nge kalak, labo seri kadar kemampuanna, kengasupenna guna menakar ntah pe ngukuri kerna berita-berita. E maka perlu ka nge enda. Nah, enda me dampakna, enda me ulihna. E maka adi sisebarkan berita kekelengen ni Tuhan perpulungen kami, perlu ka cek mulihi payo ntah lang, supaya kita tidak menjatuhkan orang lain. Bagi nina pesan kepolisian nina, saring sebelum sharing, saring dulu sebelum dibagikan, saring sebelum share. Nah, gundari lanai zamanna mulutmu harimaumu, tapi jarimu harimaumu. Nina, banci kita masuk penjara erkiteken salah make teknologi informasi enda. Nah, uli kami, apai ka pandemi COVID-19 enda, virus corona enda, tuhu-tuhu erban kebiaren, peturah kebiaren bas kita. E maka, sampaikan sajalah, peseh sajalah berita si mehuli. Perlu ipebetehken kami man banta kerina. Tentu kin bas Facebook ah, tiap tahun adi siban statusta wari enda, katakanlah wari tanggal 21 hari Kartini, tah kailah gia siban misalna. Misalna tah kita ngilas ateta ndai man ndeharanta. Ia aku, kalak e erban status hari Kartini, aku ndehara rumahku ah labo Kartini, Kartono ninta da misalna, ma bage dage. Tau 21 April 10 tahun si lewat, adi lit denga Facebook enda kam, enggo lit pagi kempundu, enggo lit pagi, ia, tah enggo lit pagi anakndu misalna, idahna page, tentu mela kita. Adi idah anakta, kempunta, bagem kira-kira. Media sosial merekam apa yang kita lakukan, terutama Facebook ya, karena si deban la ka kueteh ka Twitter, tah merekam, tah Instagram, kam ka lebih meteh perpulungen kami. Artina hati-hati makeken si bage rupana. Lit ndai dampak positif, lit ulihna secara positif, lit ka ulihna secara negatif bagi si enggo kataken kami. E maka kekelengen ni Tuhan, i bas kegeluhen enda harus lit tahap seleksi, harus lit saringenna, sope iputusken, bage pe itetapken guna ialoken ras ipakeken. Jangan hanya gara-gara kecanggihan teknologi kita mau beribadah. Tapi mari pakailah, ada atau tidak adanya teknologi, lit tah la lit sarana si canggih man banta, litlah ketedehen ateta jumpa ras Tuhan secara pribadi lepas pribadi. Enda me waktuna iuji kita. Enda me waktuna kita ncikep kebenaran si mehuli. Apai nge enda kebenaran si petegui kiniteken, apai si lang? Sebab melala nge enda gundari tawaren-tawaren si banci erbanca kita papak yang bisa membuat kita sesat. E maka, kekelengen ni Tuhan, melala ka nge enda kita gundari mengutip ayat Alkitab, padahal jiwanya tidak seperti itu. Sering juga i bas media sosial lah, ketik amin, ketik amin. Kita latah, dengan latahnya kita ketik amin. Padahal dia itu mungkin saja ingin mengkomersilkan media sosialnya. Banci saja bage. Atau mungkin, apa kata zodiakmu hari ini? Lit ka nge ndai aplikasi-aplikasi enda bas Facebook. Enggo kam doteken kita man si aha, sangken man Dibata, enggo kap bahaya. Bage-bage me kita gundari enda. Mungkin zaman memang canggih, tapi bas piga-piga bidang ngenca canggih, tapi kepeken kiniteken reh mundurna, ola bage. Tapi adi banci, arah pemakaian teknologi enda, adi enggo sicikep si mehuli, enggo sigelem paguh kata Dibata e si mimpin kegeluhenta, enggo siuji kerinana, la kita banci ijole-joleken pengajaren si papak, kai pe nina kalak e, kai pe nina pengajaren-pengajaren si debanna. E maka, kekelengen ni Tuhan, jangan beranggapan bahwa teknologi itu adalah tujuan, tapi teknologi itu adalah alat. Teknologi e alat nampati kita, terutama i bas pelayanan. Ola min kita reh ku gereja perban canggihna teknologi. Semakkah erbanding-banding ka kita. Kami baru denga ngerana-ngerana ras teman-teman pandita si kuta ntah Tanah Karo, ya kami lo kak seri kerina nina. E maka kami wari Jumat tah wari Sabtulah, katakanlah wari Sabtu nina, enggo keliling-kelilingi kami, ada gelarna kuta nina, enggo kelilingi kami kerina rumah perpulungen e, bereken kami kertas liturgi ras bahan-bahannalah nina, sikapken kami ka nina, sabap lo kerinana pake Android e. Dan do, ya, ola kita erbanding-banding soal si. Pakelah kai si lit bas kita. Adi la lit kuotanta, enggo lit sikapken kami, banci, kai gelarna, banci nendu bas PDF ah. Adi lit kuotandu silahkan pake. Kalau mau pake aplikasi yang lain, tah kai gia gelarna aplikasina, silahkan saja. Tapi, ya, ola erbanca mundur kiniteken. Adi mundur denga kiniteken erkiteken kita masih menyembah medianya daripada sang pemberi media, berarti, ya, la berkembang kita. Sentabi kataken kami. Mari pake masa-masa si bagenda enda, guna banci mpeturah kiniteken, mpeturah semangat. Mpeturah semangat. Jenda me kari teretah nge kari kita dungna, uga kita banci bijaksana, pentar, i bas makeken kai si lit i bas tengah-tengah kegeluhenta. Jadi kekelengen ni Tuhan, enda me kata Dibata si banci peseh kami. Selamat er-PJJ man bandu kerinana, Tuhan Dibata si masu-masu kita kerina. Amin.